satu. Dicoba dulu. Tes ekor relevator rudder aileron. Oke, siap. Throttle. Cek. Bapak duduk ya. Hah? Oke. Oh, terlalu naik. Oh, enggak kan. Oh, bisa ini. Wah, enak banget, Pan. Enak. Tuh, enak toh. Rahasia. Yo, belum tahu ini. Loh, enak. Coba di Harrier-nya dulu ya, Pan. Ya. Harrier. Oh, iso, Pan. Bisa sih. Loh, iso toh. Loh, iso over. Lucu ya. Sayap atas over. Pesawat begini, pesawat apa ki Bapak? Throttle namanya. Pesawat throttle. Pesawat throttle bisa over. Kayaknya ini kitirannya bisa terbang nih. Bagus. Wow, bagus sekali, lumayan ya. Ring. Coba over lagi. Harrier dulu. Oh, dari kaitan, Pan. Lanjut gelok kopi ya, Bapak? Tak apa. Wow. Ngeri deh, woy. Ri. Datang Ri. Wow. Woi, sangat ngeri sekali. Wah, sukses. Sukses terbang. Mantap.